Khayabad LP School ningkan ke thom kang hap chega jok Khayabad ronga klim somaratum kana ho. Langpher constituency ang kang klurdung pen barelong arong MP Horen Singh Beka Humridam. Bali Bathar Thongnokbe School along low kachale o somaratum aphan solar lamps keron. Kardom Pini Karbeng nung life Adap Abirta arjuik tha. Dwaramla MSC constituency ka parlo Khayabad arong along kinamtang Pharukre Sirkebra Trokebra pho aningkan Khayabad LP School ingpu ponsi halabang so havar klim somaratum Charlie dunlonglo. Bonta kinamtang surehini rakrener kep aningkan school hemkang hap check penajok Khayabad arong au somaratum lo Charlie long lisi koi ruisi thekponlong. La Henlo Khayabad LP School Bangso School ke do lake lakha isi Dwaramla MSC constituency arlo Khayabad habara longsi ke do Bangso Khayabad LP School hem ke do pena jok rongarlo ke do klim somaratum lo Charlie dunrinti si masa paka chelar nang dolo Bonta ke damtang surihini rakrener kep aningkan pen non an kang hap check pena jok halada ka Charlie klim somaratum akaya bangki akang ting anatsi paprang donronglo Labangso school hempen akapre ke padun ja phan thangnara varsayavi athe Khayabad pen te bokterai tok bor kachali ja hem avi lapen mesen school kacha toydun ja phanta jakong avi bangso pen potsi Khayabad school phansi raratum kai ke ta cholang dinglo posi halada raratum pen ningjepong la su Khayabad LP school along la non our pinlo nikan thom klik dolu dak arpen lo satro satri ke dolo sida dishara bang awi la dicharta nitum rat asor ke melo wangoi wangwe asor ke dishar apang hinu lo la se rata thanu nelo la dicharta nitum da thikya ason lo la phanda complaint pipit la nitum da sida hinu nai ke nitum rat asor ke melo nitum ke usu asara bilo dak ke dolo 170 la so usumar dolo sida dichara bang hinu la se moten anta pothailo aro bhajme anta pothailo bele bele along school ta pothailo non tak rong school hoye takta phulo nitum la se nitum ke akha ke nitum lasu school ke nang po nitum rara sor ke la school ke nang weki tala jahi school ke nang hela raro no So Khayabad LP School aphan puthot kaparing thuji aphan rong isi chingrum si mai padokondo bangso maya long alohi sarpua manpen rara cyclem bang lipson be chetongdun bangso maya long school he puthot kaparing thuji aphan pura rara cyclem bang phu lipson be aphan si arpu pek ponthulo Halapura cyclem bang phu lipson be pensetame School puthot kaparing thuja phan Karbiang Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang aphan chuning bidampo lapen nangra vegji pusi raratuma phan aning pathi tekang dak Khayabad aratum the LP school humdo 1965 ani council dak established do eta chukidam tang gunotsop akhang la so LP school along a teacher public teacher lo masih pinira dak mai phalo student na guardian na student na tum kita lapo social worker lo nat otol nat pen check lo tak radolo ke ba masih pini kingwai lo la so school ka pering je phan ile tum karbing long arat kaching homnai ile tum CM Dr. Tuliram Rong hangalong dak pen dagarong pen dam sialang ni pen kaching wai je phan chingwai lo so school puthor ka pering je phan si alang li phan chuning ri lo ile tum CM Dr. Tuliram Rong phan so school dak ratat achun ka chuning dia teng puthor la so school along teacher appoint to si dak school ka pering je phan lang phan puro chuning Dongka Mukampen Vicky B Karbiang Longman Nilib MSC constituency ka parlo Koilamatia Hawar Joyram Intia Rongasar Borsing Intila pen Thui at Bepia Tumasomar Banket Homta Keso Det Penajok Karbiang Autonomous Council ke thegidinga tumalong akirap kachohang
Pinpur damme hemridle mesen lapen cholong junlong puseta pirthe okarengno jongsi do pulote hemridalong ningkang sampen do thekthi lason si sarpalam thia lampen kipupon okpran jongsi mimi pulote sera palong along li be pusita ningkang samadi lason si non borsing ing tilapen thui et bepia tum seta asupia kleng tina ing tipi arta ningkan krepho Francis ing ti arta ningkan troxy lapen kletoria ing tipi arta ningkan hiniatum bangke thomta areng kahing no penajok abang bithe amek kido et penajok abang ta kanem thu thek tiglo Lasi, laso kisung ben kachapa jok jia phan, Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum, lapen Karbi Anglong along ke the ki dinga tuma phan, nangrap tha apusi, osomar bang ke thoma pai, thui et BP pen, kachuningri padopon. Aprang bu doktor pu du mati, lalong si pon lo. Angke lapen adun ke, gulahat nang pon lo, ke Dimapur, bang nang than an pen ili tuma kido an pen le he, ke Dimapur da chipon lo gulahat di pu, doktor batahini thom long ke dak blok, lapu da chipon bom lo. Angke Mother Teresa tum long bidun kok le la kleng aphan angke, ke Mother Teresa tum long pen da lang bom ta uni der long alang litum guhati Dimapur la hay alang litum nang pon pi bom le he. Sita mi uni der long ke ni litum da hem che wan der lo. Angke kola dun thu nang cheklang thu lo angke bahini ke thong ke ni litum da chilang oni der lo pa ya lo. Si ke chilang ya war sai ke chuhangi pa ya lo tisang nang litum bana phata. La so ke su ke chilang ya war sai ni litum benta videlo la se autonomous council ke cari atum akithe ki dinga to phasa ko puthot ka chuniri thuji puni litum hementa ki do ana ki be ni litum chilang bom lo sita un indelo asi ni tum ola so ase ki chilang ja phana ko awar sai ke chuhang ku pa jalo akithe ki dinga to phan Lapen kerap ki pidunja phan ning ke hanga bangling setami la screen along ki pipon bank account number along le humri tami puta kachuningri padopon thu Account number lake 367291 33992 IFSC lake SBIN 0009405 Koilamati pen Samson ingti Karbi Anglong live Lakha Kresi Langpher constituency angkang Hojai district ahoy along kido Klurdunga habar lapen barelong arong along kedamtang arkoini pioneer keberni MP Horen Singh Be kahumridam MP Horen Singh Be kahumridam along PWD board chairman Longki Be Bokalia municipal board chairman Hem Singh Teron BJP East Karbi Anglong Kongchunbang Keshap Timung Abaring VDC chairman Mohon Kathar lapen ward commissioner atum chetongdun Bangso ka humrida mahud klurdunga hawarara ratum chingrung si haladaga hawara long kisung ke boyalam ke doan MP Horen Singh be aphan je thandun pen alang litum kisung ke boy ke doan ka pe jokpon je aphan MP Horen Singh be hin pen lamchak chipi teka Jasame Tovar Mesen ki juna lang penchenglo kilun ke kana hongjai ke Mesen ke pathua klam community hall lapen miri hing longlea pata lapen medical sub center ahem cheklojon trokangbong nang papling pipo pusi kludung hawar lapen barelong arong arara tuma phan lamchak chipitekang bang pen dakrat tum pen cingki cithan si dakrat tum iduk kisung alam tamerang thalo dakki juna lang ave apen rat pen kaching wai ching sai la puson dot be bor be bara hem ta ave pen dak ari sumaratum ke pathu hin name football punon kapret cricket punon ka pathu dia so alom tamta miu kali na alam dolo pen dak sub center do medical sub center ta doktor nurse rangwe la so se kan pen tuwa ta henu ula kasida bang pen ni la chini et pen si nilihin pen dak arat atum han nili cakang loje field development phan nili lak di pikang apen open stage aphan nili lak trok pilo apen community hall of hana bank ke 12 lakh pilo son thak thak ring wel bank ke 12 ta lo 18 lakh lo la sobang nili pipono lapen towara bang 5 kilometer andak sisi block bewas block extension of han bang ben apen masih estimate paselam ipan nili order people la hello ke dak kedua rat atumbang dak ahoy adui kedua rat on arideng kota welang pus tame Karbi Anglong Autonomous Council tim Karbi Anglong alida
doktor tuliram dong hang alang hin pen ke aprang pen si decision PLO je karbiang long arat la hoya dui long ke do arat hang ka akri joy pen kota ron ponji pula pen non ron pom nom lo lak ni so selo non ke ron pontang tema karbiang long ka angkang te o ma si men pacitang tek te de lo ta sini lipulo ningkan polisi dulang la tim karbiang long sarkar ke la song mong ta corona ningkan hini cho de lo sa arai bosor bak si dulang ni tum kam ke claim awar sai ke lo sila arai bosorang mong tame nang tum tek long lo karbiang long RJ kapacela rason ke rata menang tek long la hakhi dolo Volong ko maji pen Belson terang Karbiang long lang. Lakha inquiry hini Sarupathar MSC constituency angkang number adarsho along kedo Thongnokbe High School along lokachali boma somar tumaphan solar lamps keronpon. Kedamtang arko ini pioneer kebarni anarlo por phai sia por malom lokachali boma somar tumaphan solar lamps keronpon. Bangso Maya Long Thongnokbe High School Principal Bordili Terangpen Mai Chapahem Phuponsi Maya Long Alohi Sarpo Manpen Karbiang Long Autonomous Council EM Jagat Singh Ingti Bokajan VDC Chairman Bipin Indover Mukam Academy School Principal Rup Singh Terang Thongnokbe High School SMC Maiphu Manik Ronghang Lapen Than Bangatum Chetongdun Labangso Maya Long Ingdeng Sirkep Lapen Ingdeng Kep Kachali Boma Osomara Tuma Phan Kachetongdun Alohia Tumpen KACM Jagat Singh Ingtiari Deng Pensi Solar Lamps Ron Ponsi Mai Mesen Pen Pachun Ponlo Bokajan Pen Anan Terang Karbiang Long Live Tari Pinyada Abirta Gelponsi Kang Tonik Lo Domi Thakme Arni Kimi